canal se trata de mm, de mi story time de miedo. Ok, aquí vamos. De que escucho ruidos. Una vez estaba dormido en mi cama. Hoy aquí en mi cama dormí, pero estaba abierta la puerta. Porque está abierta la puerta para que no te vieran. Y luego, pues tuve un poco de miedo porque escuché que alguien venía así, pasos, así, así. Entonces tenía miedo y cuando fui a hacer el baño le dije a mi mamá que se puede cerrar la puerta. Dijo que sí, así que la cerré. Todo tranquilamente, así que ese día fue toda la historia. Una experiencia muy rara. ¿Te gustó? Pero bueno, si les gustó este video denle un like, compártanlo con sus amigos o suscriptores. Y ya saben, like y suscribirse. Bye. Nos vemos en un video más.